Uri mwega mutegeri Weru TV, kiumia kingi, ntuku ingi, uni Koome Kinyua nkureterete mubango jwa Murimi Mucharuku. Na kiumia giki ki mubango juju jwa Murimi Mucharuku tujite kuthoma mantu jegie urimi bwa kapturu kana garlic. Aturiungire nkatha wa Kinyua, uria ni murimi wa kapturu, tumenye na aria ambirie na aria urimi bumukinyitie, niuntu ni urimi bwigitwe bwina nkuma inyingi, ni urimi biashara, na ni urimi bwa gukia arimi kuraja. Mubango ni Murimi Mucharuku, ndene ya Weru TV. Ibwega sana mutegeri Weru TV, na tugukinya Mithatene ndene Kisima Ward, na aria tujite kuthoma mantu jegie urimi bwa kapturu kana garlic, wenda ugeta na ichunku. Tugwatanirite na murimi nkatha wa Kinyua, uria ukarimite nyuma ya ntuku uma, noona machera jamega, na agatutariria uria ambairia na aria akamukinyitie. Habari yaku nkatha? Ni njega. Inkwona uria ugwete maketha ja mathomo. Ii. Ii? Ii. Kanyamu gakari? Mbere ma mbere tumenye uria karimo, twerese twire nkatha nuu. Yes. Nkatha i murimi wa kuuma Mithatene, murimi wa garlic. Wa garlic. Iini. Kapturu. Kapturu. Nandi kwi kapirau uturugirite nontu imbiji wona kapturu ukaigua kapirau karia akui. Tutiaga tiu? Ii. Ibwega sana. Nandi tujite kuthoma kithomo kia kurima kapturu. Ii. Ndenda utwerese kiambiriria kia kurima kapturu ri wi murimi, na tuthie kana kiambairia na? Kapturu, urimi bwa kapturu, bwa mbere mo ukiambiria kurima kapturu no mwanka withirwe wina wendo. Nkorone ma wigue. Nkorone wigue wina wendo bwa kurima gintu kiriku. Ii, giki. Na ukigia na wendo, ugijaga na wendo wambite kwona antu bangi barimite, ukona kena utethio, na inya gwe untu buu bugatonya ndene eku na ukaigua wina wendi. Kuu gintu ndamenya kia mbere, ma ni untu twire mbiji. Ii. Wendo. Wendo. Kintu kionthe, inya kiria kionthe ukurima. Ii. No mwanka withirwe wina wendo bwa kapturu. Ii. Na mbere maombe ukurukire inya antu uria na wigua kwi murimi uria akarimite kathongoma. Wega mono. Na ndi wiru inya ongerwa ya wiru buria winako. Ii. Ii. Alafu, au nandi ikwambiria gucwa mbeu. Ugacwa mbeu ya kapturu. Na mbeu ya kapturu nandi bwitaa na ndukene? Mbeu ya kapturu itiumaa ndukene, yumaa o kiri arimi ja batwi. Ala, keke. O kapturu o ii turimite, noyo witaa ki murimi ungi, ugacwa mbeu ku. Kuu nandi ikuuga guti mbeu bwitaa ndukene, guti Ari, mbeu ya kapturu itiumaa ndukene, yumaa o kiri arimi. Okay. Ii. Ukethira nandi murimi uria urimite ko? Uria urimite ko. Okay. Agaketha nandi nagwe ukona mbeu gukurukira murimi. Nandi riria weta utega mbeu ki murimi ungi, nati umenya nandi mbeu ikambwira, na i muthemba jwa mbeu iria nkwenda? Nata ba mbeu imbi utegaa mono mono kenda umenya? Mbeu utegaa kuringana na uria ikari mundene. Kuu nandi wambaga gwita mundene withire gatekethi? Ii, gatekethi nandi ukamba gutega kari mundene. Na utega, utitegaa kari kanini, utegaa igita riria gakinyia igita ria gukura. So nandi ukamba gwita mundene tuge kathiritie mbere makure kanyamu gaka? Karima gathiria igita ring'ana? Mieri 4 kari mundene. Mieri 4. Ii. Kwona ndugeta mweri-ini jwena? Ugeta jwena. Au uu. Ii. So naenda zaka gaku nkwona kathongi mono. Ii. So ugo nandi inya ethira kwenda, kwina angi ukwenda gwita na mbere gukanda kana nandi uko gakenderia au? Nkenderia mundene, alafu nandi ngatigia mbeu. Ugatigia mbeu? Ii. No riria ukugura mbeu, ukugura mbeu gwita wethira murimi narimite bwega. Ii. Kwithira kwina mithemba ya mbeu ya tupturu kana ithera igwanene yonthe? Mbeu itigwanene yonthe, mithemba ya mbeu ni nyingi mono cia kapturu. Ii. Na muthemba juria bwendete ja murimi ni iriku? Ugwe nandi ja wandite? Muthemba juria twendete mono na juria jutubujaira kuu na wingi, ijuju jwitagwa, iji itagwa katumani. Katumani. Ii. Na niki bukendete ja murimi? Katumani nayo niyo mbeu iria twitaira bwega. Na ni ebujaa guku na wingi. Ii. Na ndiri riria ukuga gwita bwega iki kunenea kana igikiro kana gutegaira mbi? Kapturu niyo itirita, yani kurita, menya uria ikanenea na uria ikagia kiro inyingi niu igakuritira. Na itukenda iragi kunenea nontu irio kiro cikaingia. Ii. Nandi tutonye nandi kiambiriria kia urimi buu. Munda juria jwiterete kwamukira na mbeu iria umire kugura. Ii. Jubati kubanganua ata kana kaandawa na mutaratara jukari? Wethira i munda ya juju ubangite kwanda kabuturu. Ii. Wita ugatayarisha munda jwaku ukarima, ukathiria u kiumia kana biiri utiandite. Na gitumi niki ukuthiria u kiumia? Riria ugarukania tiri iria, jukamba kuringwa i murutira. Jwaringwa i murutira, arafu nandi ukeja ugatema mitaro. Watema mitaro nandi, ntuku e kwanda ikinya nandi ukeja ukianda na twanda na mutaratara tukibanga. O no mwanka kabangwe? No mwanka kabangwe na space iu ukwona. Utikwona kai andwa raini itejene na ingi? Kwina raini? Ii, na iria ingi ni kwina tumbeu. Iini. No mwanka kethirwe kai na kaanya rainine na raini ingi kuuma kiri iria na iji ingi no mwanka. Raini iji? Ii. Kiri iji utaranairia atia? No wande na fiti 1. Gitunguru au nandi kiri kabuturu kwitha ikangi kwi mutarata. Ii, na inchi ing'ana ona citikura u ijiri ithatu. U ijiri ithatu. Ii. Na gitumi nandi gukuthithia uja murimi ni mbio? Kutaraniria kuu kugutethagia atiri? Gutethagia igita riria wandite kabuturu itaraniritie uu, gutethagiria gati kainyane kagia na murutira kaithania. Okay. Ii. Na gacoka kenda kethirwa kaejana na space ya kwarama, kenda kamata. Ii. Ii. Now, nandi mbeu, riria ugura mbeu ki murimi ri, kwijaga uka wamitombeka mundene kana kuuria u? Ari, mbeu e kabuturu iri igita. Wita nandi kethira i murimi riria aketha, ugwita ukagura mbeu, weja na mbeu iria no mwanka umianike mweri. Mweri jumwe? Mweri jumwe. Wamianika mweri jumwe, i ngugi njumu yo, atuciumagia. Ii. Wamianika mweri jumwe, umiike kairi mieri ingi ithatu ikiuma. Mweri jumwe ukugura? Ii. Kuu nandi uni na nkakugurira mbeu thaa ii? Ukaanika mweri. Tuge thaa ii twi mweri jwa 8. Ii. Ngakara jwa 9. Ii. Mpande o jwa 10? Jwa 11. Ugwe ukaanika jwa 9. Jwa 9. Ucoke wike jwa 10 na jwa 11 December wande. Iu nandi kwonania kapturu, nandi mathugani ja kapturu, kurima kapturu i murimi abati kwibanga mieri 8. Mieri 8, kuthuranira mbeu na kwanda na guketha. Ii. We. Ii. Na nandi kiri urimi bubu. Kumira au nandi ukwanda kapturu. Ii. Imbi ingi gete nandi urikia gugekira muthetu. Na i kapturu wanda, warikia kwanda, kauma nyuma o biumia biiri, ukeja na fertilizer, ukarimira. Kuumira au, kurimira kwa mbere ikwambiria kuwira. Kuu kuuga igita riria nandi ukuthuranira mbeu, kwenda kauma mitumi. Ii, kenda kamba kuuma mutumi juria mbere uanda. Ii. Ii. Kauma mitumi kwonania weja ugekira muthetune gakethirwa gakuumira iguru. Ugekira muthetune aki, na ugekira ruuji ndene kiumia kimwe kethirwa gakuumira iguru. Uanda ugekira ruuji? Ii, ugekira ruuji. Then nandi fertilizer? Arafu nandi igita ria kurimira ugekira fertilizer. Fertilizer. Ii. Na au angi kwenderea iku? Ikwenderea kurimira nandi na kuwira. Ii. Ii. Nandi kugira ugaira mutaratara juriku? Mutaratara juria tuaira naju, kapturu riria wambiririe kwira kwi tunyamu turija twitawa tu thrips. Tuu mono itu tumenyaira gitungurune nontu itu tuthukagia na inya. Turija mabura kana? Turija na aja. Na kuria gwatu, ukeja kuria gakuwira. Ukeja kuria gagutuwira. Turija na nandi? Ja na aja, tukucagiria ruuji au. Itu tugiragia gitunguru kimatia. O nontu na nandi no iria bikuthithirua? Ii. Tuu itu tugiragia gitunguru nandi kimatia. Au angi ituaira ndawa murimo jwitawa rust. Juria jwa kitoi. Ii. Na juju tuaira mono. Rust nayo, uaira riria umiona inya yo. Ii. Kuu ti amu urumaa kuugira uga bieja biethire nda gitunguru ikikarite. Uaira riria umiona. Nontu no ikare igita rinene mono iteja. Ii. Uaira riria umiona. Riria umiona. Na i gintu kiria tumenyaira na inya itu thrips, itu tuthuku ndene ya gitunguru. Ii. Na wingi. Na nkathanu ijo kuringa o kwari nukwonania urimi buu nubwendete. Mono. Na ikwona nurumite kiondo kiaku. Mono. Kuu buthithitie miaka ing'ana? Urimite kapturu igita ring'ana? Urimi bwa kapturu, kuringana na riria ndimite, Indimite uu miaka 2 nontu kaberene uria indakirite arimi ba kabuturu mono. Nate ubakirite? Ndona muntu urimi bwa kabuturu akirima, nkona jaka ntiumba. Nkona jaka ntiumba nontu ti ngugi rahisi. Ti ngugi rahisi kuumiria na kwiritaniria. Lakini ntuku iria ndamiritire ndaruma mbeca. Indaigirue untu buu bwatonya ndene ikwa. Ni urimi biashara? Ni urimi biashara. Ii. Na uguri bwa thoko nandi ja thaa ii, mbeca cia nthiguru iria murimi agurerwa, ni ing'ana kiri nda ja juju? Kuringana na igita, riria urimi ja buria bwiku thaa ici, maguri jaria jari ku ja thaa ici, kuringana na igita nontu mbeca buru riria mbigitue mbeca cia nthi ni u ciringi 100 per kilo. 100 per kilo? Ii. Na otega nandi munda juju jwaku kaka? Ii. Munda juju ng'ano? Jumba ukwa kilo ing'ana? Ni thuganio. Ii. Na urimi buria nthithitie, ii, aja ukethete ni uketha tani ciaku ja 3. Tani 3? Ii. Iu 300,000? Ii. Nandi ri? Ui! Kuu nandi ugwe nukwona ugurite inya na ikakari ugeta thoko? Ii, Mwathani e mbere. Mwathani e mbere? Ii. Mwathani e mbere. Nandi nkatha. Urimi buu ibungwire mono na kwi kithomo, i kithomo ndeja kumenya ati kapturu i kimera kia mwanya mono. Ii. Lakini ki utungata buu bunthe na mantu jonthe ukurukaira. Ii. Thina iria mono mono ya kapturu wonaa ni ethangikagia arimi na miaka iu 5 wina experience ya urimi buu. Thina iria ukurukirite giko ni mbi? Thina iria nene mono urimine bwa matunguru, na iria ikuinyiria arimi na wingi, kuri igita tukurima gukeja na murimo, murimo jugwitwa jwa root rot. Juju jugucumbura arimi na wingi mono. Ii. Ii. Na nandi root rot, nontu nandi tuge i mbeu iria ithorwa ugurite kana i munda juthorwa jwajitwe? No ugure mbeu, na ikethirwa iti nayo, indi munda jukethirwa jwi nayo. Ii. Na no ugure mbeu utitite gutega utikumenya, ukagura mbeu utiambite gwita gutega kiri murimi, ukagura mbeu inaju. Ii, eja ikathina. Wow. Na kagita karia uketha, mukethere jwako uketha atia? Kwamba gukira munda ruuji kana mukethere jwa kapturu uketha na mutarata jukari? Mukethere jwa kapturu, igita ria guketha gatikairwa ruuji nontu gatienda gukethwa kaina ntaka. Uketha, ethira ikarakurire gakinyia igita ria ukuru guketha. Nandi utikwona ja gaka tuguketha? Ii. Gaka nandi gatienda gukethwa kwina ntaka. Igita riria gakura nandi wamba ugata ruuji gukamba kuuma. Gatienda ukethwa kaina ntaka. Oh. Ii. Okay. Na nyuma ya au nandi, ja jonthe ja mabura ja jaja, kwi yo jatethagia murimi kana jabuteja nandi? Jau jatethagia murimi nontu ijarijagwa i ng'ombe na ng'ondu. Keke, kuu ni iria? Ni iria ri. Ala, ala. Ii. Nkatha, tukirikiria. Ii. Ningi kwirwa mono we mataro. Muntu uria ukwenda kwambiria urimi bwa kapturu na kubumenya zaidi. Ii. Ndenda umwe mataro, utegete kamera iji. Ii. Ubere uria bakambiria na uria ati one urimi buu ni urimi witi na mbere na ni urimi biashara. Ii. Ii. Muthikiria, urimi bwa kabuturu, uria mpumba kwira muntu ungi uria umba kwenda kurima kabuturu ta nkatha, urimi bwa kabuturu ibubumu, na urimi bwa kabuturu buri mbeca, na urimi bwa kabuturu burimawa na wendi bwa nkoro na kuumiria. Murimi uria ukwenda kurima kabuturu agia na kuumiria, akona mbeca. Ii. Ni urimi biashara na urimi bwina mbeca. Ii. Na wina wendo nkorone. Riu irio ukarima kabuturu na ukona mbeca. Ibwega sana. Ii. Nontu bwa mataro jaria warikia gutwa. Ii. Mutegeri Oro TV, au nio twomba gukinya muthia jwa gichunchi kia mbere kia mubango juju jwa Murimi Caruruku. Na tukurikia kumenya ati ngugi iji ni njumu. Na uria ngugi iji yumi no withirwe na baita inene urimi bwa kabuturu. Tugicokera kairi twacokera na mutaaramu uria ugatwikira inya kiri urimi buu bwa kabuturu. Mbita Koome Kinyua, mubango ni Murimi Caruruku, ndene ya Weru TV. Ibwega sana mutegeri wa TV, ngucokera kairi ki gichunchi kia biiri kia mubango juju jwa Murimi Saruku. Na ririkana tukuthoma mantu jegie kurima kanyamu gaka ke mbecha. Mbecha chungwa. Tugwatanire na mutaaramu Phineas Koome. Ii. Habari njamba? Kwega buru, Mister Koome. Nukumenya mbija ya kwithira urimi na aria mbecha iria. Kabisa. Na ari mpaka turi bate haraka. Bate haraka. Nontu kiondo gitonya mosmos. Kabisa, kabisa. Kibaringa pa. Bakiri, bakiri. Bakiri. Baretairwa mbecha mundene. Au withera muntu arikirite kuguru methene, pilau, amekuchetie. Kabisa. Niguo itawa uu nandi. Ete kaja master. Iji nandi niyo itawa backbone. Backbone. Ya economy. Phineas. Yare. Muntu okwa turime kanyamu ka? Kabisa, twakarima. Urimi bubu? Tubwambairia na? Urimi bwa kabuturu kana kitunguu saumu kana garlic, bwambairia kuuma mbeune. Au nio nandi tumenyaire ichabu ria kabuturu, na ichabu ria kurima garlic richethaira murimi kidogo sana au ki mbeu, na mantu jawe jomba ikwangaratana kana jakathongoma. Inya nkeja kiondo atia? Lakini mbeu no indinge chenga. Nyo ukethirwa wina milioni 1 ku invest, ukethirwa utikumenya ichabu ria kurima kabuturu, ugwe mbecha ciaku ciomba ikuremwa gutethia. No ciure. No ciure. Nandi nate ukuuga mbeu? Bo mbere ma, mbeu ya kitunguu saumu kwina uria ithondekawa, juntu mbeu iu utiumba kumiona ndukene kana ki Agrovet. Yaani we no mbira kinya nge tauni mea nwije batu, nwije Asanii. Asanii. Ngeta ngichigagua ndi na kiondo kia kung'ana. Kabisa. Ntiumba gwita inya mbecha mbere, inya ndi na mbecha cia. Utiumba ikwona juntu nthigurune iji kuuma riria Murungu ombire kimera kii gitagwa kabuturu, itu twithagirwa twina antu betagwa breeders. Breeders ibaria baritaa mpindi kana mbira kuuma kiri kimera. Nukwona? Ibaitite mbira cia into bibingi mono, lakini katunguru gaka ikabaremere kugwita mbira yumba ikuandwa, tontu gitunguru kiria kingi, kitunguu maji kiitaa mbira, na ikaritwa nandi ikaprocesswa, ikaa mbeu. Okay. Gaka gatomba ikuthithirwa mantu ja jau mwanka thaa ii turi. Kwona ndi kwi arimi baitaa ngugi ya kuciarithania mbeu. Kwi arimi baitaa iu i ngugi, no umithithie i professional, kana ukathithia i mbeu eku ekwija ikurima, witethia we wengwa. Ii. Ii. Kwona ndi au mbeu ni ukethirwa wiji mbeu injega. Ii, mbeu inthongi. Na kumenya mbeu inthongi nae nata mpumba kumenya? Bo mbere ma, kiria twa advise arimi riria bagwita ikugura mbeu, riria baku obtain, kana riria bakujukia mbeu ya kwanda mundene, itwa advise murimi bwa mbere ma ethirwa iji mbeu yumite na. Ciontu bwa mbere ma, gintu kiria kireta thina mono kiri urimi bwa garlic, i mirimo. Imbiji nkatha ukinyua, ii, uni ndiramwiji. Ii. Ninkwona ina mbeu injega. Mbeu. Nandi jau nkeja jaa gwa nkatha. Yes. Ukeja jaa ja uju nandi ugatega gitunguru ja giki uria ikirimi. Ukamba utega mbere ma ukona gitina mirimo. Kiu ikio gintu kia mbere kabisa. Na alafu ugatega gitunguru ukona ki healthy. Ja giki. Kuna no, nkurire gwa. For example, nandi ja giki, giki no kithondeke mbeu inthongi sana. This is a very, juntu utegete giki, nugutega ukona nya kiongo ki very healthy na gitina mirimo. Yes. Na murimo juria common mono mono, nyethirwa tutakinyira ki mirimo, murimo juria common mono mono jwitagwa root rot. I fungal disease, lakini itina ndawa. Unfortunately, nio uti ndawa irathondekwa ikumithiria. Nukwona? Na ndikwonania katuru kwina mantu jamaingi katathithirua. Mono sana. Mantu jairi. Ii. Mantu neja kurwa mbeu, kau? Ii, kau getagwa root rot. Ii. Nyethirwa twina into twitaga biofumigant, biu tukeja iku explain baadaye, ni itumairwa muthetune, ikaunganwa na muthetu, na ikethirwa iki suppressa, twitaga suppression, lakini ti kuthiria. Ikethirwa ni gucindia murimo juria inya na kiwango gikinene sana. Kwi mithemba ithere ya kabuturu mwanya mwanya? Ii, kabuturu kari o different, family ni imwe, lakini species i mwanya. Gitunguru tugicategorize kiri allium. Allium. Ii, allium. Allium twina cepa, gitunguru kiria kia maji, na sativum. Giki kingi nandi. Giki nandi? Ii. Nandi giki nandi, mono mono, mirimo ja root rot. ithairwa iki affecta family iu cia gitunguru, jontu kwina chemical imwe tukariria ithondekagwa i gitunguru, iria root rot iu ijaa ikuria. Kwi chemical yumaa ki gitunguru, kanyamu kau? Yes. Kethira kengeneni? Ukanunkira gitunguru kiria kitunguu maji, kana gatunguru gaka gatunguu saumu, kwi muruki wigagua. Muruki juria jwithairwa jukiuma gi chemical imwe twita alamycin. Iu. Alamycin gwe iu. Iu gwe alamycin. Alamycin niyo itumaa nya kabuturu kethirwa kena mununko juria jwako. Nukwona? Na alamycin iu niyo root rot ithairwa ijite. Ijite. That is the feeding, iu niyo feeding ye that fungi. Murimo juu nandi juntu i spores, tuciita spores. Spores iu nandi icio cijaa cigatachi gitungurune na ndeba rungu mirine, keja gakambi kuria chemical iu. Karia chemical iu, nandi gagaitia gaititie, gakaria gitunguru kionthe, na eventually ukona gikunyara. Nandi weja ukura ukethira miri ni rigi yonthe, nandi ukura gikauma o rimwe. Gitigwete inya nthi. Nubati kwigua ikiri kinya no kikugwata. Yes, yes, gitunguru giki ti easy, uria kitharwa mea iji twimita fibrous rooting system. Nandi kitharwa kirikitie nthi mono, juntu gitunguru i heavy feeder. Ikendaa miri mono kenda kiumba igutabia kuria nau na fertilizer. Nandi kitharwa nyakio kirikitie nthi mono. Na nandi ri, kuu kuuga nontu gitunguru kiria kingi, kiria no mwanka gitire nasari. Ii. Nandi giki ri, giti nasari ekio? Ari, giki giti nasari ekio juntu, bwa mbere ma mbeu ekio no gatunguru karia urijaa. Gatunguru o gaka ukwaja aja uju ugeta wakimakima nyomba, ukaria, ukaruga nako pilau, kau noko mbeu ekio. That is the, tuthithagia iria twita vegetative propagation. Juntu nyeri gumbana nasiri titaa mbeu. Nandi natothithagia iu? Nandi ti atwite nandi gi process ya gutarama mbeu. Mbeu, gitunguru riria uketha mundene, na gitunguru kiria gitigwati root rot. Note that root rot ni karanya gitungurune mbeune, gweta ikumianda mundene, igatonya mithetune, ikeja ikura gitunguru giekira. Sawa sawa? Na alamycin iu ithondekawa gitunguru giekira. Gitunguru ona na kiekira ni Kiekira nandi thayu irio kiamba ikuthithia chemical iu itawa alamycin. Na irio root rot nandi yona bia kuria. Itirija kabuturu ke kachancha na gatirekira gitunguru. No mwanka kambe gekire. Nandi that is, nandi au nio hasara ijaira ki murimi juntu gakare gitunguru thayu witite igugiketha. Nkirere, nkirere, nkirere. Wekira fertilizer, uringira foliar, manage thrips, riu nandi nio root rot ikurire. Ija nchamba iria ije kwi ya kwira, ugwa utujera nani Kabisa. Ye? Twira nani kama. Niu tou. Nandi riria ugutarama mbeu nubati kumenya itina murimo juu mono juu major. Iu ingi manageable. Lakini juu jwa root rot very problematic. Nandi wija kiri mbeu jeji ja kiki nandi gitigwati root rot, for example. Weja ukethe kawaida, no wetere tu, no ubike binyare bina manya jaja. Kenda weja nandi unyonge. Unyonge. Kithirwa gigukunika kamutwe. Nukwona? For example, nyo kanyaria riugene. Kana wethirwa conditions iti bugi, kwina mbura ngambi, no ugitire iguru aja. Arafu ujeke ome. Jambe janyare kabisa juntu ojeka storage, tweta gi process ya ku break dormancy. Gitunguru giki ki dormancy inene sana. E mieri uu 3. Kwou nandi irasima ugike nyomba, ukare ukiumaragia riugene, ugakurukia nyomba kairi, o giakarakara kiaringwa impio, ukaumaria gikaringwa iriuga, mwanka gika break dormancy for 3 months. Bwa mbere, ma kiweti uju, ukeja ugikira nkuniene kana nyomba, agikora, gikathithi na kiore. That is why, kiu ikio gitumaa twija nandi tugita atia? Tukiumaria ome kinyara kabisa, mwanka kithiria water content iji e leaf. Oh, yeah. Ejaja jeguru. Okay. From there, wite nyomba iti na simiti, iti cimenteri, nyomba iria cia traditional, iria cia mithetu. Yes. Gutikorogeri buru. Gutikorokeri, gukethirwa gukorogeri juntu mpia simiti iga affect gitunguru giki. Okay. Na kairi, kwina gintu kingi tutegaira kiri ku break dormancy. Kwina enzymes. Kwina enzymes kana kwina enzymes iria cituma gitunguru kethirwa kina dormancy. Dormancy ni uria wandaa gintu nthi gikarega ikuma juntu giti ready. Nukwona? Yes. Nandi ku break dormancy gitunguru giki i lazima ukinyarie kinyare kabisa, riu ugikire either nkuniene e gikonge ina aeration. Wekira nkuniene iji ingi ya kawaida ya plastic kana kiratasine, gikathithina, gikathithina, kiore. Kiore. Kionthe na mbeu ikethirwa Kou nkunia iria ikuthuka. Njega ni iji ya gikonge. E gikonge iria igatonyithia, na inya kiathithina, iga absorb moisture. Nukwona? Na gitunguru ki remain as dry. Optionally, number two, ukethirwa wina nyomba ina kana riko, riko, preferably riko. Riko riria riti cement ri nthi ria mithetu. Yes. Wetawa getura au uu. Na riria ukurugira riko ikwithirwa kwina, yes, riko riu rio juku nandi ria juju oku. Riu iria ubati kugita atia? Igutumira. Jontu bwa mantu bwa jairi, gitunguru kiki, enzymes iria cii gitungurune, iria tukuuga icio cigu cause dormancy, iciithirwa cii active kwina karutira. Nukwona? Kwou gitunguru giki enzymes ciacio wenda ciithirwa ci remain active na cithiranga, i lazima ugike antu kwina karutira. Ikio jontu baria baingi ba processaa mbeu beka riko. Kana nyo ugachuria nkuniene, aria ukurugira, kegurwa au ugagachuria aria gakaringa karutira regularly. Ukwelewa? Yes. Nandi dormancy iji ikambreakanga rwiro. Kwethirwa kwina mpio sana, gigakarakara au mieri ina. Tukugwatanira. Au ii, ngukugwata. Nandi mbeu kuthondeka. Kuthondeka. Mieri ina? Yes. Ithatu. Na ti lazima kathirie nya ithatu. Ukethirwa no kathirie nya iri. Kuringana na weather. Weather. Aria ukageka. Ukethirwa tuge igita riri tuga ikwarite mono. Kwarite mono, kana nyomba yethirwa ina murutira mono, gakambreakanga rwiro. Naku, womba ikuthugania gikubua gia kwanda uu, utitegete. Nandi kwou gitunguru giki womba ukianda mundene, ukaringira ruuji, ukaringira ruuji, ukaringira ruuji, ugetera ukanoga, ugetera monka next year withwa kiorere nthi kionthe. Na ija giki, yes, nandi ja giki thaa iji ukeja, ukakigita ukaanda gitiuma. Jontu gitimbreakite dormancy na gikora, jontu bwa ruuji na mithetu. Wenda kiuma, i lazima kithirwe kimbreakite dormancy. For example, nandi ugachaura karia urijaa. Riria gikambreak dormancy, ukona kamutumi kaumira. Ochaura ka band konthe nandi, weja gikapindi karia gakwanda. Ukona kamutumi. Kamutumi. Good. Nandi riria gaita kamutumi, iro kaandawa, na ukaringira ruuji, gakethirwa nandi gakwambia nandi process ya kuthondeka nyamiri. Miri. Jontu hormones iria cii gitungurune, icio ci inhibitaa, kana citumaa kirega igwita miri, na kirega igwita mutumi. Okay. Nandi riria wonere gikwambia igwita mutumi, iro gikomithirwa kiire ndi kuthithia miri. Ehe, kumira au nandi iro ugagikia mundene. Ugagikia mundene. Bwa jairi, no utege, no uchaure. Kamutumi kethirwa gatiraumira iguru, ukethirwa utetera. Wona igatigerie kanini sana gatura kaumire iguru, thayu nyario no wande. Jontu thayu ke active na kamutumi kagitite atia, ikaumirite. Na nandi nae twikitie mundene. Ii. Nontu riria nkwaragia na nkatha murimi no mbira, Ii. Muthetu jubati kwithirwa jwina kirutira. Igita riria riega na riria kwanda riu ni season iria ina mwanki kana na tuthie kenda muthetu jumba kwithirwa jukari u? Basically, gati season. Bu nkaki ukethirwa utikurima na Ngai, ukethirwa wirima na ruuji. No urime January, no urime February, no urime December, no urime August, utiria utigatonyithia mundene. Bu nkaki ti igita ria mbura? Nya igita ria mbura, utiria utikaanda nya igita ria mbura kana ria murutira. Bu nkaki ugatonyithia mundene, konane ya ruuji. Konane na ruuji. Kakunda ruuji nandi irio ru activate nandi gakagita atia? Gakaumira iguru. Kwi guntu kuria kubujera kurima kanyamu gaka, kabuturu? Kabuturu, kwina naara kathongoma na inya mono, na angi gakagita atia? Gakethirwa gatikubua na inya sana. Basically, guntu kunthe kuria mbonete kerimo, mbonete kerimo guntu kwina murutira, na inao tuga, inao kathongoma zaidi kena ruuji. Lakini inya naaja imithatene. Side cia Kisima. Kwina nyampio. Kwina nyampio na nukwona ni igakugita atia? Igakuthongoma. Kwou no kabue high altitude areas, iria twita high altitude areas na low altitude areas. Kwou no kabue generally kuntu gukwingi mono. Almost kunthe. Bunka aki kena ruuji. Yes. Yes. Nandi tugikareta mundene. Ii. Kwina mantu jaja tuuga ja spacing. Spacing. Kenda nandi nwiji butaaramu buu bwa spacing. Ii. Tumba kubuthithia ata ki capital? Nandi bwa mbere ma, kiri ichabu ria market, ria thoko ya kabuturu riringana na kiro. Na kiro ya kabuturu ikaringana na size iria ukoona ya gitungu, ya gitunguru. Tija ki kingi maji tuuga kianenea na inya mbuga kwi thoko imwe, kwi thoko imwe gikoona ingi kiagie. Giki inya gikanenea gikang'ana ja kirenge. That is the advantage. Jontu nandi thaa iu iria wina kiro inyi, na kathima wa kiro utu utega size. Na kiri athukuri kairi beja bagatara turia twitawa Piriton. Bagutigira bakwira tu thondeka na tu mbeu. Nukwona? Nandi, Piriton kuu? Yeah. Nandi kiri spacing, spacing kaandawa jontu ukwona jaka kana nandi kaandi bwega uju nathithitie a good spacing. Kiri muraini, kiri raini imwe gwita kiri ingi, no atege ethirwa i fiti 1, fiti 1 apart kuma raini gwita kingi. Nandi ki gitunguru gwita ki kingi, no atare nyoka ethirwa i 5 centimeters apart. Ikenda kiona kanya ga kunanuka, nya kiongo kiona space ya kunenea. Kirote. Iini. Na riria uria wina munda jumunene, na munda juria akwenda ikwanda kuko kethirwa ena munda jung'ani. Na mbeu iria ene ati itingei mono no anenanene iteka kwina atia. Lakini kunyianyia mono nkuruki, naku ikureta issue ingi jontu kiamba, jontu bwa kutharana fertilizer na kwagia space ya kunenea bwega. Nandi kiomba ikwithirwa giti ati ni gitithirwa. Ni mbuga no kithangikie murimi ki feeding aga. Ii, mono. Abikuanirie mono na abiacindanira bia. Ii, biacindanira bia kuria na biatongana gitinenea nkuruki eu. Nandi riu irio ichabu murimi na noe riria akuanda. Ichabu riu irio nario abati kumenyera mono ria spacing. Ii. Ii. Nandi riria nkuanda kanyamu gaka ri? Ii. Tuge ika. Ika 1. Ika mpumba uchinika ukiringana? Nandi kwaringana jontu ikwithirwa kwina kabuturu type inyingi, kwina gatumani, kwina muyare, kwina bimwe biithirwa bii bibinene nkuruki e bingi. Ja gatumani nako agekaira kiro mono ke urito ikio jontu kendaa sana. Lakini utiona kenenea ke, ina inya, uria ja mbuga ja biu bingi. Ii. Nandi basically kuringana na ichabu ria estimation kwaringana nya na spacing iria ukaa gitunguru. Ii. Kiu ikio, iu nio mono mono ika determine na raini uria ugachi space apart. Yes. Nukwona? Ii. Jontu for example mbuga ingwitikia basically 50 kilograms ichikung'ana mbuga almost quarter an acre. Quarter an acre. Kwou wina kiro ciaku 200, 200, mbuga nukujuria ika. Ika. Ii. Nandi ndanda kiro 200. Ii. Igita rioketha. Nyuma ya mieri 4. Kamunda kau ka, tukwona matunguru jaja thondi. Ii. Komba kunciarira ki nini ingana? Kiro ingana? Kwaringana na gitunguru bwa mbere kiria ugaketha. Kethirwa ki gitunguru gikinene na kina urito, ukoona kiro inyingi. Kuu nandi nkirerete bwega na nthingatirite. Uthingatirite na kigaita mbuga bing'ana ja bibi. Nandi tinga tugatimesithania kana tukaringanira na jontu kurima ika 1 mbuga antu ibonaa i hectic kidogo, i expensive jontu bwa miunda, utwa wina ika 1 yonthe ya gwikira gitunguru, na mbuga nya resources na mbeu nwiji nya i expensive kugura. Kwou ntagwatithania muntu as mutaaramu. Twite na tukuota. Ii, mbuga kuota. Basically urimite kuota bwega ni ukwa kiro 300, 400. 300, 400. Ii. Kuu kwonania. Nandi urimite ika 1 ni ugukwa mbuga tani 1 na nuchu. Tani 1 na nuchu. Ii. Na tani 1 na nuchu, kabuturu gaka kana ngariki urimite ugaketha tani 1 na nuchu, ingwitikia nubati kwithirwa wina u milioni na. Milioni na? Ii. Nukwona kuringana na uu waria. Yaani, nujokinya au mbechene. Ii. Ndambiri gwitania na mutwe jwaku. Tani 1 na nuchu. Ii. Kuu ni urimi, ni urimi bwina mbecha, ni urimi biashara. Yes, ni urimi biashara na kwaringana nya na bei iria irio thokone. Chontu gitunguru gikigurawa na chiringi 200 per kilo, wina kiro 1000. Nandi mbuga nya ugwe no ugithanie mainda jau. Ii. Ukona mbecha iria ukona. Uria utegete thaa ii na kuringa masabu. Na kuringa masabu jau akona. Na utirio ndaigua gitunguru kia kabuturu kinamite nthi ya ciringi 200 mundene. Igitaa monkanya 250, 240. Na mbuga kinami buru ni 190 kana 180 ria kuthuki mono. Nakio gigiteka kirimawa na inya massive riu uga ikithukitie thoko. Ngateka ja nkatha mbirire na gucumburwa ni, nwithera kabuturu kena thrips. Nwithera kena rust. Rust. Ii. White rot kana root rot ikaraa muthetune. Na murimo juu, it's a fungal disease, lakini no ikare muthetune for nya miaka 10. Kwou utiumba ikuinga munda ja juju juuga nandi nkaju. Juinga miaka 10. Miaka 10 ukiuga utirima kabuturu bwana. Nandi, iu nio thina imwe, na no juture muthetune, utijethura no jutura muthetune na utarima. Urima ria mbere ria kuringa, juntu nako root rot ikweja 100% damage. Gitunguru kinyara kionthe gikioraira bibi, nandi weja wikura ukethira i, ikiori kionthe. Na kiu utiumba igwikia thokone utwa akienda na gitirigwa. Bwa mbere, kwina ku treat muthetu, juntu nya waike ki soil testing, antu baria twita professionals ba guthima muthetu, bationanga murimo juu rwiro. Tinga urimite gitunguru jaja nandi ukona mbuga kwi biiri bithatu bigwati, ukamenya jwi mundene. Bas, ukamenya nandi jwi mundene. Kintu kia mbere mpumba ikwa advise arimi betu narua, kwi gintu kimwe twita soil fumigant. Soil fumigant i ndawa kana i ndawa ekungania na muthetu. Biofumigant iu, I mean soil fumigant, ujukagia imutu. Imutu ina kilo 25. Ukajukia, wikire gloves juntu nyayo isumu. No ikuthukie njara? No ikuithie nya njara. Kwou, iu ija ukamiminya muthetune. Ukaruma, ukaminya. Ukaminya muthetune na aria kunthe ukwenda ikwanda. Arafu nandi juntu i powder, kenda itonya muthetune, ukaringira munda ruji. Nukwona? Ii. Nandi ithairwa ina sumu imwe itawa calcium cyanide. Ii, ka? Calcium cyanide. Calcium. Calcium cyanide ithithagia gintu kimwe twitaga oxidation. Yethiria kang'inyo muthetune, yaka oxidize. Ikaringa gakagita atia? Na inya root rot iji juntu i fungi. Juntu ugatega kiria kigwati, ukona tuinto twa mburaki turumatite itungurune. For example, ukona naja uju ntere tunyamera tukari uu tugimbi, tugimbi twa mburaki. Iu nandi icio spores, spores cia mbio, cia root rot, kanyamu kau, cia white rot iu, kamurimo kau. Nandi ita iga oxidize nya spores iu, ika suppress. Itithire kabisa completely to zero. Lakini ni karinga monka gakaginya kabisa, nandi ya kureka urime gitunguru giaku. Utigitite atia? Na inya ukethirwa munda jwina gatombo, Fusarium wilt, jukethirwa mirimo ira yonthe ya affectaa muthetu. Oxidation ira nitethagia sana na ikaringa mirimo ira na inya sana, na ukarima nyanya o kwina gatombo kana gikwachi, ukona gikwachi gigeta smart. Bwa jairi niongaira unoru muthetune. Ni ta ikaongera nitrogen muthetune, kwou gitunguru giaku riria ukaanda gikethirwa kina nitrogen, na nwiji nitrogen i biakuria bia kimera bithongi sana. Juntu bwa foliage, mathango jaja ukona ja strong uju, i nitrogen itite ngugi aja uju. Kwou ndingi ku advise arimi batumire product jeu, soil fumigant. Katigati ya kiongo. Katigatine aja ugategera iria ina thrips ja giti nio, lakini ugategera ukona twinto twa mburaki tunini kana twa brown. Twa mburaki turia tukuru, twa brown turia tukura. Ii. Nandi, ii, itutane. Tutane kana twanana. Tuu twa brown, ukona tugwita na rwiro sana. Na oka kunura, oka gachitha gatonya tonya ndene. Kanyamu uria kau, basically, uria kathithagia, kagatonya aja uju, tuciaranaira au, na karija gitunguru, gagacia ruji. Gacia ruji kuuma kamutwene aja, gitunguru ukona gikonjera, na sign imwe ikwonania thrips ci gitungurune, kawona biambi ikwa brown kuuma na aja mithieji, bikeja, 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 bikeja brown, na gitunguru ukona nugikirite fertilizer, nukuringira foliar, lakini igiukonjera. Igiukonjera. Iruji kigukundwa i kabiko. Kagitaira aria nandi rukwijira. Yes, au kamutwene nandi nio gakuchaira ruuji jontu naja angi gutina habitat aria komba igwichira. Na mutegeri Weru TV, kugwirwa gwakwa, tugukinya muthia jwa gichunchi giki tukuthomaa mantu jegie urimi bwa kapturu. Ukiigua ati kapturu i urimi witi na mbere na ni urimi biashara, na ri urimi bugatigira ati gwe wi murimi ugukura na watherema, ona ri ugukurukira mathina giko, ati ke baita inene. Bunkake wi murimi ukathingatira mitaratara imiega ya gukarima. Mubango ni Murimi Cararuka ureteri ni uni Koome Kinyua, ndene Weru TV ngakwira rima na ukethe kwina umithio.